To kardom pini Karbi solangdo arat mate kenangsot kachesong APHLC atum aphansi neli aphrangsi kardom pi-iklo. Si pini ladak Langardang PS pen pini first mate kechengsi a-press meet nelitum kepha chenglo. Si nelihin pen isi a-message kipi kangtung ke lahelo. Non BJP IT cell atum lam kaningje lead pik ladak. Atheke Langardang PS along ke BJP side lo pusi kipu. Lasi nelitum kroikre labangso alamthe abangke non amat ke APHLC ke ingtang klong la. Lapen alangtum kechak ladak JJM alang nangpi puta alangtum pichun thekthe, labangso selat alangtum chepon thuthai, non ke sarpimar ta ning oiroi asonsi do. The asap latum la poisa 10,000 kep ron sari pu. Laso atum aphansi meeting ta pangrum thekchot nanglo latum ke. Lasi lahai abangke alanglitum rat aphan kapamanghuji pu sarlo aphansi thekchot. Si nelitum sarmar atum ke lahai alam abangke kroidun thekthe. Lasi alanglitum kechak do, ladak tovar nangselami dang mo pen nelitum akorte atum ta ningjelo. Lapen ke lang kejun alang pusitame nelitum abangke chak do. Lahai non MAC Sing Rongphar atum sitame methang methang si chak kangvek tame lahai chukchun thekthe. Lasi lahai ke nelitum chini pamelo, lahai kachubei. Lasi Langardang PS abangke nelitum ke APHLC abangke dothip lapen songthip lang, lapen nelitum pehai vekji. Lasi neli pini a-message abangke la-ansi nangthan pithek chelo, kardom.